Veldu gæði, veldu Kjarnafæði. Komið sæl. Norðanáttin ætlar nú lítið að gefa eftir svona næsta sólarhringinn eða ríflega svo og við sjáum hér lægðina hérna skammt norður af Færeyjum og hún fer nú óttalega hægt til norðurs en svona skríður jafnt og þétt og það mun nú koma að því að hennar áhrif svona hættir að mestu að gæta en það verður nú ekki fyrir en svona þegar líður á helgina að hún hættir að hrella okkur alveg. Á hitasviðinu þá ósköp litla breytingar á milli daga, það mun mildara loft hérna allara syðst þar sem að kalda lofti streymir ofan á hálendinu og hlýnar heldur á leið sinni niður á láglendi en annars þetta nú frekar í kaldari kantinum hjá okkur. En þróunin á veðrinu til hádegis á morgun að það eru gular viðvaranir fyrir Norðurland og verða þær áfram þar til aðra nótt. Hins vegar annars staðar í öðrum landshlutum lítil úrkoma en strekkingsvindur mjög víða. Það svona eins og hérna undir Vatnajökli, þar verður vindátti frekar breytileg og enda gott skjól af jöklinum. Það ekki alltaf sem að menn kannski hrifnir af því en það gefur allan gott skjól inn á milli. Hádegi á morgun, staðan á veðrinu svona eitthvað á þessa lund að það svona 2 til 5, 6, 7 stiga hiti fyrir norðan en svona að 10, 12 gráðum hérna allara syðst. Lítil úrkoma annars staðar heldur en fyrir norðan og það svona heldur svona maður fer nú fljótt upp úr þessu að sjá bæði minnkun á vindi og úrkomu. Þróunin síðan áfram yfir til föstudags að gulu viðvaranirnar tolla svona út daginn og aðeins inn í aðra nótt en síðan detta þær út og við sjáum hversu hratt úrkoma minnkar hérna. Það einna helst að við norðausturströndina verði áfram einhver úrkoma og hádegi á föstudag gæti staðan verið þessu líka. Það hefur dregið töluvert mikið úr vindi, það fer að létta meira til hérna sunnan og vestan til en hitastigið verður svona á svipuðum nótum áfram að þetta verður svona 10-12 stig syðra en 3 til 6, 7 stig fyrir norðan og það áfram svona strekkingsvindur allara norðaustast með einhverju vætu. Yfir til laugardags, þarna hoppuðu nú yfir laugardaginn en það svo sem óttalega litla breytingar að sjá þar en hérna á hvítasunnudag komið highlights veður á öllu landinu en kannski ekki mikið sól og einhverju smá úrkomubletti svona hér og þar og svona víðast hvar þurrt þannig að það ágætasta veður og ef við förum síðan áfram yfir til Evrópu að þá fremur úrkomusamt frá lægðinni sem að hrella okkur með norðanátt að þar þetta sunnan og suðvestanáttir ágætlega milt svona norðan til en hlýnar og léttir til þegar að sunna dregur og hérna við Miðjarðarhafið víða nokkuð bjart og hitinn að skríða svona upp undir 30 stig og síðan gera spár ráð fyrir að helgina og eftir helgi hlýni enn frekar hérna við Miðjarðarhafið og verði þá hitið 30-35 stig nokkuð víða við svona síðst á meginlandinu og jafnvel eins og núna á morgunni gert ráð fyrir 33 stiga hita í Sevilla en helgina gæti hann farið yfir 40 stig. Á Kanarí norðanátt, skýjað með köflum, geta komið einhverja smá síðdegisskúrir en það ættu ekki að vera margar eða miklar sig og hitinn svona nálgast 25 stigin. En ef við síðan lítum vestur hafið þá mjög úrkomusamt hérna á austurhlutanum og hitinn svona í kringu 30 stig. Það svolítið svalara við vesturströndina en hins vegar sólríkt og klettafjöllin gefa hérna gott skjól og skýla þeim við vesturströndina dálítið frá úrkomunni. En ef við lítum aftur yfir á kortið fyrir morgundaginn þá erum við með þennan úrkomubakka hérna norðanvert landið og annars svona skýjað með köflum og víðast hvar þurrt annars staðar og hitinn svona kannski að 12-14 stigum hérna syðra en 2 til 5 gráður fyrir norðan. Að öðru leyti ósköp litla breytingar að sjá svona næsta 1,5 sólarhringinn eða svo. En við áttum gott heita í þetta sinn, verið þið sæl.